World Boxing Organization iti naglabas nga daw nangiwarda iti barwa desisyon para iti bantamweight division number 1 mandatory mang laban iti champion. Ket ito'y posisyon dagiti boksidor ket simabali number 1 ditoyen a contender ni Jason Moloney. Gapoti panangabak na iti technical knockout ken ni palikte tinasakit number 2 langen ni Casimiro iti division dating hari. Numan pa'y number 1 latay suna iti ring magazine mas imadayumeten agwat na iti kayat tayo aririn taimbes sa Butler Casimiro match up manin sa anen tadakkelen ti tsansa ti Butler versus Moloney. Shout out ken ni Kataniw na pekpeklan Ilocano. Wen ti dinnanugan akal kalikaguman ti kaduan tinagbaytan Quadralas ken ni Monster iti Japan. Kasman langin langit ken dagat agwat nan tanutin narayan kuma narigaten amakamatan. Mapasamak pa'y nga ta iti binuntal kadagito adwa nainget nga agkaribal. Ket no wen kaanon to day tangal daw at dadanto pa'y nga ta iti prime da wen no isudan ton ket agpadan abulakay. Alawen inowe Casimiro ore kasanot ayat mi amabuya ti dinnanugan yo. Si kayo ti madsurot desisyon adda kada kayo. Good luck langen kada kaya dua kadagiti laban nyo asumarono baligi kuma ti kanayon amasagrap yo.